ad aɣ-d-isemmeḥ Ḥasan, azul fell-awen, donc. Amek, ça va Kamal? Ah, ça va. Gerrzeḍ irkelli. Wallah, lḥemdullah. D Kamal i tebɛeḍ i lmizan, a winna. Akken ɛawed-as-id, tkellxeḍ-aɣ. Amecṭuḥ kan. Tagi d tiɣratin s dderbuka. Voilà. Xedmeɣ abɛaḍ n ṭubuɛ akka, abɛaḍ n ṭubuɛ. Abɛaḍ n ṭubuɛ imecṭuḥ. Ad nexdem yiwen. C'est bon, c'est bon. Amek i s-qqaren i ṭṭabeɛ akka? Waki. Amek i s-qqaren a Malik? Qebbaḥi. Qebbaḥi, qebbaḥi waki. Waki, qebbaḥi. Yerra-tt-id i Malik Kamal, twalaḍ? Bac ad ikonfirmi, d qebbaḥi en tout cas. Awa, d lqebbaḥi waki. Bɣiɣ ad seqsiɣ Malik, ad waliɣ. Da afus, wala. Tanemmirt. Voilà. Amek akken Kamal anda i d-tessawḍeḍ akken yekcem-ak-id s dderbuka, dɣa iruḥ-ak lmizan, iruḥ akk lmizan, a winna. Tura ugadeɣ ma d-nṭeq, ad d-nṭeq Malik s ugiṭar. Ǧǧiɣ-d kfuɣ, a Malik. Voilà. Ça va, donc, aql-aɣ nuɣal-d tikkelt. Ad d-smektiɣ, ṣṣeḥḥa i Kamal, yewwet-ik ubeḥri waqila yal ass. La, rad tesɛa climatisé. Kemmel wakin neɣ sagi. Kamal, i ssinima anda i tessaweḍ akk? Bon, ça va, tiḥu ddac ddac, bon, ça va, abrid-agi, terra deuxième, ça va cwi. Yella wacu i txedmeḍ d amaynut, yella wacu yellan, a sidi? Donc, ad nɣiɣ kullec tura, neɣ ad ffreɣ ciṭṭaḥ? Voilà, awal kan d amecṭuḥ, akken ad tessewsaɛeḍ, akken ad tessewsaɛeḍ, ad tessekcmeḍ. Donc, Remḍan-agi, xedmeɣ, llan les produits deg i xedmeɣ i la télévision. Donc, ttekkaɣ ama d les sitcoms, les feuilletons, les longs métrages. Comme si lfilm-nni f acu i d-nehder tikkelt-nni iɛeddan, win yellan au montage. Donc, atan gar ifassen n tilifizyu tis rebɛa. Nettraǧu, ahat ad t-id-sɛeddin normalement di Remḍan-agi, ncallah. Ah, bac, donc, yella ujdid, yella umaynu. Bien sûr, ad t-id-nqeṣṣer akka ciṭuḥ. Tesmektiḍ diɣ txeddmem waqila les clips, a sidi. Oui, donc, le clip amezwaru xedmeɣ-t di Blida, donc tura sɛiɣ trois chanteurs i sen-xeddmeɣ les clips, mačči weḥd-i. Llan imeddukal-iw, ila Nordin, ila Yazid, ila Mehdi, donc waḥed, I Malik yella gar-awen, neɣ xaṭi? Malik, ttafeɣ-t-id Studio 21, ẓriɣ acu yettaker dinna. Chaque fois ttemyayeɣ-t-id. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Nettsellim fell-asen, l'équipe-nni n Iba Lḥuyat. Tewwiḍ-d yiwen werfiq, ass-a ad t-nissin diɣen, tqerreb-d cwiṭ ar usawaḍ-nni. Wagi d Lyas Ben Saɛdi, azul fell-ak. Azul, azul fell-ak a Kamal, tanemmirt-nwen, u azul i wigad i ɣ-d-isellen i merra, akked yinebgawen-agi akk i yellan dagi, tanemmirt s tussda. Iba, slam-ik ula d kečč, ḥku-yaɣ-d akka cwiṭ fell-ak, xerṣum akken i sin akka cwiṭ. Tura, ma d lebɣi, Kamal, ma akken i yella ihedder ɣef wayen akken i yellan di leqdic-agi, akken yella dinna i d-isekcem, akken yella akked-i, mugreɣ-t-id di leqdic-agi xedmeɣ i Remḍan, i d-nemyaggar, nxeddem axeddim akken. Yettuk, yettuk. Zeɛma mačči d aḥbib. A Kamal. A Kamal. Ula amek akk ad tiliḍ d aḥbib n Yɛebd Amakaren yebɣa yeḥqer. Donc, tettekkiḍ ula d kečč. Voilà, dans le cinéma, le mouvement associatif en même temps, on servit l'art, yeɛni. On servit l'art, di le chant, un peu di le chant, di le mouvement associatif, ama le théâtre, ama la danse, hip-hop, breakdance, aṭas, aṭas leqdic i yellan. Donc, aṭas n tɣawsiwin i tesdukleḍ a winna. Nekkini exactement, je suis secrétaire général, l'association isem-is Ixulaf n Tlelli. Ixulaf n Tlelli, anda tella? Mɛatqa. Mɛatqa, voilà. Naɛam. Iba, tanemmirt, ar deqqal, akken issin ugar, wa d anissin, ncallah, d acu i la tesmentiweḍ akka akken sin asiwa. Ddac, ddac. Ddac, ddac, voilà. Ɛeslama-inek, a Lyas, ɛeslama-k a Kamal, Malek Zwiɣ atan yid-neɣ s ukambar-ines, win ara t-id-irafqen ar deqqal s lmizan, atan yid-neɣ yerna yebɣa ad d-imeslay waqila, acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ, Ɣilas? Ulac d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Akken sella. Voilà, ad ken-id-smektiɣ, ur ẓriɣ ara ma ad yili usteqsi gar-awen, ar deqqal di tsaɛet tis snat ad d-nefk yiwen usteqsi, ma yella win iṭurcen yeḥrec cwiṭ, yeggra-yas-id cwiṭ di lqaɛa, akken qqaren, ad yawi apurṭabl sɣur Mobilis. Ula ma la sin, ar deqqal ad tsiwlem ɣer 6971, 69 12 20, win ad yafen tiririt ɣef usteqsi, yesɛa apurṭabl, ad t-in-yaweḍ arma d axxam, ad t-in-yaweḍ arma d tamnaḍt anda yettidir. Malek. Oui, Kamal. Allez, hekki-aɣ-d, rfed tagiṭart-nni, rfed-itt, rfed-itt, rfed-itt. Déjà. Ad testeɛfu cwiṭ. Ṣafi, amdan, aɛebbuḍ yeskerwic. Yewwet lmedfeɛ, yewwet lmedfeɛ, neɣ yella yiwen, yewwet lmedfeɛ, neɣ mazal, teggra dqiqa, maɛlic. Ttxil-k, a ccix, ttɣawal. Acu ara tecnuḍ akka tura? Ur ẓriɣ ara Maziɣ, akka srid, neɣ ad nsel yiwet di l'album, neɣ ur ẓriɣ ara. Bon, ad nsel akka srid. Malek, oui. Acu ara tecnuḍ? Wellah ma ẓriɣ. Cnuɣ yiwet, mačči inu yakk. Nɛawed akk. Tijni ukersi. Ah, amek i qqimeɣ, je suis pas à l'aise, hein. Ah, wa truḥ akka. Je suis pas à l'aise, amek i qqimeɣ. Beddlet-iyi-d la chaise. Ikersiyen sɛan, ad tesbektiɣ, sɛan aflar, yufa akk ayen. Tebɣiḍ ama yeṭṭef yiwen agiṭar, d ṣṣeḥ, yejjin-ik cwiya. Ilaq ad tbeddlem la chaise. Ulac uɣilif a Malek, ar deqqal ad iruḥ Maziɣ, waqila ad k-d-yawi yiwen ukersi, bac ur k-id-jjin ara. Allah ɣaleb. Ẓriɣ ara ma tewjed yiwet n tezlit di l'album dinna di tezlatin n Malek. Atan Maziɣ, awi ḥrec Maziɣ, c'est bon. Ma yella tewjed ad as-d-nsel, sinon atan nqal akk irkelli lecɣal, a sidi, akken berni. Génial, ok. Je suis bien assis. Voilà, waqila tewjed, ad as-d-nsel yiwet n tezlit. C'est bon, c'est bon. Hein? C'est bon, très bien, live. Je préfère live. Yelha srid akka Kamal, ad d-iddu akk winat akka. Ṣebreɣ mazal, qqleɣ d uzzal, d-iban wudem-is. Ṣebreɣ mazal, qqleɣ d uzzal, d-iban wudem-is. Ziɣen simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍ am zal, teǧǧa-yi-d later-is. Ziɣen simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍ am zal, teǧǧa-yi-d later-is. Ay agerru, asmi akken i k-ceɛleɣ, ay afus-iw, asmi k-ṣerɣeɣ. Ay agerru, asmi akken i k-ceɛleɣ, ay afus-iw, asmi k-ṣerɣeɣ. Tella ccama, lǧarim d uḍan, times tensa, nekk baqi ḥerqeɣ. Tella ccama, lǧarim d uḍan, times tensa, nekk baqi ḥerqeɣ. Ṣebreɣ mazal, qqleɣ d uzzal, i d-iban wudem-is. Ṣebreɣ mazal, qqleɣ d uzzal, i d-iban wudem-is. Ziɣen simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍ am zal, teǧǧa-yi-d later-is. Ziɣen simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍ am zal, teǧǧa-yi-d later-is. Udem-im nneɣ iṣaḥ-d i wayeḍ, udem-im nneɣ jmeɛ-d lkaɣeḍ. Udem-im nneɣ iṣaḥ-d i wayeḍ, udem-im nneɣ jmeɛ-d lkaɣeḍ. D ttṣawira-m i jemɛeɣ s axxam, tekkes ṭṭlam xas kemm tɣabeḍ. D ttṣawira-m i jemɛeɣ s axxam, tekkes ṭṭlam xas kemm tɣabeḍ. Ṣebreɣ mazal, qqleɣ d uzzal, i d-iban wudem-is. Ṣebreɣ mazal, qqleɣ d uzzal, i d-iban wudem-is. Ziɣen simmal ɣas ifat lḥal, am yiḍ am zal, teǧǧa-yi-d later-is. Ziɣ simmal tɣeṣṣifet lḥal. Am yiḍ am zal, teǧǧa-yi-d later-im. Tanemmirt a Malek Zwi, ṣaḥit, tizlit tamezwarut. Tecniḍ-aɣ-tt-id kan akka, c'est-à-dire tizlit n Lewnis Ayt Mengellat. Ttsellim fell-as ma yella isell-aɣ-id, ad tafeḍ isell-aɣ-id. Ça va, sslam. Kečč tecniḍ-tt-id, lameɛna d ccna n Malek Zwi. Ah bah oui. Ah bah oui, sinon ça sert à rien. À ta manière, voilà. C'est-à-dire, sinon ça sert à rien, mais là j'imite, ça sert à rien. Voilà. Sinon, si j'imite, ça sert à rien. C'est-à-dire, Yelha, yelha, tecniḍ-tt-id, amek i tcennuḍ keččini, yerna terniḍ-d ccna-inek ar ɣur-s. Mais c'est une, asawaḍ-nni kan, ẓaẓ-as-t-akin, voilà. C'est une chanson que j'aime beaucoup. Ack-itt. Ẓriɣ mazal ṣebreɣ d uzzal. D yiwet n taɣect i ḥemmleɣ, ḥemmleɣ akk tuɣac, mi d yiwet i ḥemmleɣ ad cnuɣ akka entre amis, cennuɣ. Ouais, c'est bien. Eh ben, tanemmirt a Malek, ar deqqal ad d-telhuḍ d ccna-inek ula d kečč ad ak-nsel i tezlatin-inek. D'accord, a Maziɣ. Araj kan, araj kan, ikcem-aɣ-id yiwen usiwel akken si Tizi Wezzu, waki d yiwen en avant, ad twalim tameddit-agi mi ara yecnu. Azul fell-ak Kamal. Allô. Allô, ɛeslama-inek a Kamal. Ɛamer Kamal. Allô, tesleḍ-iyi-d? Ay, selleɣ. Ɛeslama-inek, azul fell-ak. D Maziɣ. D Kamal yid-k srid, Maziɣ isɛedda-k-id ar daki, ɣer la réalisation. Azul fell-awen akk. Azul fell-ak. Remḍan-nwen. Azul fell-ak ula d kečči, Si Ɛmer Kamal. Tella tmeɣra n ccna, kečči ad tecnuḍ, kečč d Brahim Ṭeyyeb waqila, yak? Di lehna, ass-agi, ad nili mbeɛd lefṭur, dagi, deg tmeɣriwin n Mulud Mɛemmar Tizi Uzzu, akked gma-tneɣ Brahim Ṭeyyeb. Kini bu yecban tikkelt tamezwarut Si Ɛmur ay d acnu dagi, deg tmurt n Lezzayer. Ferḥeɣ mliḥ imi di Tizi Uzzu ara cnuɣ axaṭer d tamurt-iw. U yerna ferḥeɣ, c'est doublement la joie imi akked Brahim Ṭeyyeb xedmeɣ tameɣra tamezwarut dagi di Tizi Uzzu. Ba, ɛeslama-inek i tikkelt nniḍen, aql-ak srid ɣef lemwaji n Radyu Tis Snat, d acu ara tiniḍ i lkulli i wid ara d-yasen ad walin tameɣra-agi, ini-asen mbeɛd mi ara yeṛwu uɛebbuḍ, aqerru ad iɣenni. Ba, ad as-iniɣ, tazwara, ilaq ad s-iniɣ ṣaḥa lefṭur-nwen déjà. Donc, bon appétit pour le rupture de jeûne. Et puis, ilaq ad d-asen akk ass-agi ad nemlil di tzeqqa-agi n Mulud Mɛemmar n Tizi Uzzu. Abeḥri yella, lḥal yelha. Donc, ad nili aṭas n surprise. Donc, aql-aɣ akk en pleine balance, akka tura, c'est pour ça, ilaq ad ṭṭseɣ bac ad yi-d-teffeɣ cwiya, ha-t-ad tsellem sina. Ad yili Si Ɛmur, am akken i t-ssnen aṭas, beaucoup plus sur Facebook, neɣ sur YouTube, neɣ sur le réseau internet, neɣ sur les CD, akked les chansons i yettɛeddin di radio, xaṭer jamais walan-iyi, malheureusement, ur d-yewwi ara lḥal ad yi-walin sur scène, tikkelt tamezwarut ara cnuɣ di tmurt n Lezzayer, am akken i k-d-nniɣ. Et puis, mi ara fukeɣ nekkini, ad nexdem cwiya n uqdim, akked cwiya n ujdid. Puisque aql-i en finition d'album, ad d-iffeɣ nouvel album-agi avant la fin de l'année 2013, normalement pour début octobre, inchallah. Et puis, ad yili ujdid, ad yili l'album n Macahu. Ad nexdem tameɣra tranquille, entre amis, entre famille, umbeɛd ad ikemmel Brahim Ṭeyyeb, bien sûr, comme d'habitude, avec des chansons comme Ussan-nni, Tumaynut Zarni, et puis tuɣac-nni akk i ihuzzen, ma neḥfeḍ, anwa ur necni ara ussan-nni. Ar deqqal ad nemmeslay yid-s ula d Brahim. Vraiment plaisir, imi nekk d Brahim ara xedmeɣ ass-agi. C'est vraiment, amek i k-d-nniɣ, tamezwarut, c'est vraiment double joie. Voilà. Ferḥeɣ imi i Tizi Uzzu, u ferḥeɣ mliḥ imi akked Brahim. Eh ben, lferḥ ad yennekmal, incallah, ula d wid ara d-yasen, ad ferḥen irkelli mi ara walin tizlatin, mi ara slen i tezlatin-nwen, u ad ak-walin dinna srid i tikkelt tamezwarut, am akka d-tenniḍ, ar deqqal ad nemmeslay daɣen d Brahim Ṭeyyeb. Ur ẓriɣ ara ma llant kra n tezlatin timaynutin, yeɛni werǧin i sent-slan yimdanen, akka k-iḥemmlen, Kamal. Ahat ad ilint irkelli, Aṭas, exact. Aṭas ay yilin, ur cennuɣ ara akk album d ajdid, axaṭer lweqt ur yettkafi ara. D acu ad yili, on va alterner, c'est-à-dire ad nexdem l'album n Macahu, axaṭer mačči kif kif amek i t-nlɛeb sur scène, i yella sur CD. Sur scène, ça bouge mieux, ça exprime mieux. Sur CD, c'est vraiment, amek ad d-iniɣ, c'est vraiment très acoustique, mais yella sur scène, nlɛeb-it vraiment mouvementé. Donc d'abord, ilaq ad s-nefk l'occasion i wigad ara d-yasen ad walin l'album Macahu n Si Ɛmur scéniquement, c'est-à-dire s la scène. Et puis, ad ilint tuɣac, effectivement, tijdidin, ara d-iffɣen, am akken i k-d-nniɣ, di l'album-agi, ara nessewjad pour la rentrée scolaire-agi, ad d-iffɣen, ncallah, ara d-iffeɣ. Kamal, ha. Ad yili ujdid, certainement, c'est sûr. Kamal. Kamal. Wa Kamal. Oui. Oui. Atan Kamal isawal i Kamal, ah, wa yerna awal i wayeḍ. Ur ẓriɣ ara ma truḥeḍ-d weḥd-k ar daki ar tmurt, neɣ tewwiḍ-d yid-k akka ad yetturaren yid-k. Ala, ala, xaṭer ur ɣ-yettunefk ara lweqt ad d-awiɣ les visas, les musiciens i ixeddmen yid-i, les musiciens i ixeddmen yid-i di tmurt n Fransa, mačči akk d Izzayriyen, ala d sin kan i d Izzayriyen, tmanya nniḍen d iberraniyen, ama d Neil Bass, Eric Johnson, am akken iwala ttwalin akk di YouTube, les vidéos de scène i xeddmeɣ. Donc, de La Réunion, tella Sadi Belmo, c'est une Martiniquaise, tella Valentin Martel, violoniste, ttwalin, il a yeɣriben, ttwalin, c'est un Breton. Donc, kra lweqt ad nexdem akk les visas, les télécharges, enfin, administrativement parlant, et sur le plan logistique, c'est un peu compliqué. Donc, ad xedmeɣ justement avec les musiciens, ukud Brahim iwalef, anda yella des artistes, des musiciens de talent. Yella Salem Kerrouche, yella Ddeḥman Ben Ddeḥman, yella Mulud Ben Ayt Ali, yella Naṣer Ḥaǧ Sayd, voilà. Donc, nemyussan akk iḍelli, iḍelli nwala tikkelt tamezwarut, i t-nemlal armi d iḍelli, et ass-agi, justement, l'après-midi-agi, nqeṣṣer, eh ben, nrépéti, voilà. Eh ben, temlalem-d irkelli iḍelli, yerna ad ak-hwen irkelli, ẓriɣ, ad d-awin akk la touche-nsen tameddit-akini s teqbaylit, s teqbaylit, voilà. Exactement, ass-agi kan, ad nuɣal am tin teǧǧa-d, am tin la colle. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, même akka ara nseqsi, d amek ara d-tebdu taɣect, soit anti ccix ad yessru, soit tin Lḥaǧ Muḥend Lḥusin, xaṭer ça me tient à cœur, c'est un peu mon histoire qui va faire parler aujourd'hui le spectacle. Ccix Muḥend Lḥusin, nusa-d ak di sin. Tanemmirt a Kamal. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt i kunwi. Eh ben, ǧǧiɣ-ak lehna d lxir, afud igerrzen tameddit-agi, ad iqerben i Tizi Uzzu, neɣ ad ibeɛden anaḍa, ad twalim ccna, neɣ ad teslem i ccna n Si Ɛmer Kamal akked Brahim Ṭeyyeb tameddit-agi. Amek a Malek, ad tleḥqem cwiṭ kunwi neɣ ala? La, nekk, balak ad leḥqeɣ ciṭuḥ la fin, parce que ad ruḥeɣ sɛiɣ studio tout à l'heure. Wis lmektub-is Ccerfani, anda ara tili, anda ara yili. Tinna dagi kan, tinna dagi kan, atan ḥermeɣ-d ass-agi. Ah oui. Voilà, ar deqqal ma llan kra isawalen ɣer 69 71 ɣer 69 12 20. Ad rreɣ awal i Kamal, ur ẓriɣ ara teḥkuḍ akka cwiṭ, yeɛni, ayen i yellan mazal irekkem am tmermiṭ n ccerba, axeddim-agi n ssinima, les projets, yeɛni, anda i tessawḍem anda? Donc, ad zwireɣ, c'est des projets deg i ttekkaɣ. Donc, yella premier feuilleton i d-yettɛeddin akka tura Remḍan-agi, Tinifift. Akka xedmet cwiṭ kan akka le rôle-inek, yeɛni, xedmeɣ-d un commentaire akka d amecṭuḥ. Yeɛni, acef ata yerwa. Teqqel tebɛed ciṭuḥ ara ṣṣber. Acef atan rewlen sliyen, laḥq-iten-id. Twalaḍ l'action akka Malek neɣ xaṭi? Bon, ma tesliḍ-as. La, ma xaṭi. Ur ttabaɛeɣ ara aṭas. Akka i d-netbeɛ Malek. Non, c'est-à-dire, kfuɣ kan tteffɣeɣ-d et tout. K-d-iwet ubeḥri, tesweḍ cwiṭ lqahwa, ha? Ur ttabaɛeɣ ara aṭas ayen i d-yettɛeddayen. Voilà. Kečči d acu i turareḍ dinna, neɣ ur turareḍ ara? Mačči di Tnifift i urareɣ, urareɣ di Ḥriruc. Ah, Ḥriruc. Yurar di Ḥriruc daɣen. Lmulud, yak? Aywa. Ttsellim fell-as. Ttsellim fell-as, ma yella yesla i Lmulud. Akked umeddakel-nni-ines, Ɛli Lwaɛli zik-nni. Acu tura, asiwel nniḍen itbeɛ-d Kamal, wagi, voilà, akken kan i ddukulen, akken kan ara ddukulen, akken ara ten-tafem tameddit-agi, Brahim Ṭeyyeb. Azul fell-ak a Brahim. Azul a Kamal, azul i kra win i d-isellen akka i Radio Tis Snat. Acu d akka, la, la. Ṣṣut-agi, atan aql-aɣ nxeddem la balance pour préparer les musiciens, le son. I tmeddit-agi. Donc, voilà, wid akka ara d-yasen, merḥba yes-sen, lɛeslama-nsen, et puis ad d-iniɣ, voilà, lɛeslama-nnek i umeddakel-agi nneɣ ara ixedmen la première partie, Kamal. Donc voilà. Voilà, voilà. Donc, tura akka aql-iken txeddmem la balance-in, aql-iken tettɛaraḍem-d akk tessim akk le matériel. Voilà, ça nous fait un petit balancier, voilà, on fait, je suis en train de régler la guitare. Donc, aql-iken twejdem, et puis voilà, on prépare tout ça pour ce soir. Voilà. Di tzeqqa n Mulud At Mɛemmer. Voilà, Brahim, acu yuɣen akka ṣṣut-ik? Teɛyiḍ cwiṭ waqila? Kubeslak. Nek mazal iɣleb-ik Remḍan waqila. Nek ɣur-k anda tekkateḍ Kamal, Ben, yesɛa lḥeqq, ṣṣut-is amek i k-d-iha. Ya, ṣṣut-iw yeɛya, voilà, mais j'espère que tout à l'heure, il est juste en forme, parce que là, ouais, ben, nnṣib-nni-inek n ccerba atan irekm-d, ad tewteḍ yiwen n ccerba ticki, ad ternuḍ abuqal n waman, cwiṭ n lqahwa. Lawan kan, lawan kan i weɛren tura tagi wagi tura. Voilà, d tineggura. Ak-yeqqar, Xaled, le batteur. Ibrahim. Ak-yeqqar iwɛer mliḥ, mliḥ, mačči kan iwɛer. Ah, nniɣ-ak tisaɛtin-agi tineggura, d tid-nni umi neqqar akken s teqbaylit 19 tineggura. 19 tineggura, la, 19 tineggura. Atan ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ azul i umeddakel-ik Malek, neɣ, ha? Atan dagi yid-neɣ Malek Zwisri. Malek, kan muqel anda, muqel anda, muqel kan anda, Akka, yella wanda ad nẓur. Kamal akked Maziɣ. Nehṛ akken. Nehṛ-d i Buɣyibu, nehṛ d ṣṣeḥ. Ma twalaḍ tiwet n Burak. Nehṛ akken, yerna tani ɣelbeɣ, nehṛ ɣelbeɣ. Ah, d'accord. Avec le voyage et tout. C'est vrai. Eh ben, bon courage, Brahim. Bah, merci, c'est une bonne émission. Voilà, un bonjour pour l'équipe. Ibrahim. Ibrahim. Ṣaḥit. Ibrahim, Ibrahim. Oui. Atan Maziɣ asteqsi-k-in, ini-ak awal yilin ass-agi, awal yuraren akk yid-wen, yeɛni, imusiqiyen. Ah, les musiciens, il a Sofiane, il a Nabil, il a Chong, Boussad, Chong à la batterie, Boussad à la basse, Dahman au violon, Salem à la flûte, Mouloud Anaït Ali au banjo. Bah, l'équipe complète, Sofiane, les deux pianos, Sofiane, Nabil, Nabil Chérifi, Ar l'animation d Kamal, ah. L'animation, Kamal. Si kra win nxeḍḍer l'animation. Ah, Kamal, ya xuya, merḥba yes-k. Ruḥ, xemmed kan fax d iman-ik ar dagi, iman-ik rapidement. Ah, lha wala wala yilin dinna, ad ken-iwali, yakan kan ad ken-iwali, ad iwali ccna-nwen amack-it, iɛum-as. Iba afud igerrzen a Brahim, kečč d Kamal. Tarbaɛt-nni irkelli nettsellim fell-asen. Allah yesselmek, bah, Kamal yella di Fransa, atan ad as-d-yecnu ɣef tagi, avec des bons musiciens, et ben, j'espère que ça va lui faire plaisir d'être accompagné par la formation nxeddem. Ben voilà. Eh ben, awal aneggaru. On passe un bon moment, on passe un bon moment. Ça va, ça sera génial. Awal aneggaru, akka d iḥemmlen ccna n Kamal d ccna n Brahim Ṭeyyeb, ini-asen srid ɣef lemwaji n ṛṛadyu tis snat. Ini-asen awal. De toute façon, ccna d ccna, ccna icebḥen, llan widak i ixeddmen ccna, ama deg iqdimen, ama deg ijdiden, ama deg widak akkagi. Ça fait plaisir de partager la scène avec des gens qui se soucient de la qualité n wayen ixeddmen, ccbaḥa n wayen ixeddmen, et puis voilà, la musique n Kamal, je pense que c'est un peu gnawi, un peu truc, voilà, c'est des musiques du monde, ça fait plaisir. Ça, c'est dans la même optique, c'est la continuité. En tout cas, on est bien, lḥaǧa i s-ibeddun medden, ama di tmesliwt, ama deg uḥfaḍ, ama akka nḥeffeḍ daɣ imeqqranen, nessefqed wiyaḍ, et ça fait plaisir de partager la scène avec des gens tranquilles, modestes et qui font du bon travail. Voilà. Brahim Ṭeyyeb, afud igerrzen, awal yilin dinna, Maziɣ ad iruḥ ad iwali cwiṭ. Iba, tanemmirt. Ɛla ɛeslama-nsen, atan Maziɣ ad iruḥ, ɣas ddwa Maziɣ. Tesɛiḍ amkan a Maziɣ? Iba, afud igerrzen a Brahim. Merci, ad nkemmel lxedma, ṣaḥitu. Ad iɛin Rebbi, ncallah, ncallah aṭas n medden ad iḥemmlen irkelli ccna-nwen, ad d-asen tameddit-agi, mbeɛd mi ara tekfu ccerba-nni, irkelli akka Kamal, i kenwi ad tɛeddim waqila syin-a. Tura ma la nufa-d anda ad nečč dagi, ad nruḥ direct ar Ugama. Ur ken-ḍmineɣ ara. Ulac. Acku ad neṭṭef yiwen usiwel, ad d-nuɣal i wakken ad nkemmel ameslay yid-wen, ama deg uḥric n ssinima, ama deg uḥric n ccna, ama deg kezwi. Samira si Tipaza tessawel-aɣ-id, acuɣer ala? Tezmer ad tawi aportable amaziɣ. 69 71 69 20, Samira, azul fell-am. Azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen.